Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nala Putri dengan NPM 2001-2010-132 dari kelas analisis multivariat B. Saya akan memberikan tutorial cara olah data dengan program Smart PLS. Saya menggunakan judul pengaruh viral marketing dan persepsi harga terhadap minat beli konsumen dengan kepercayaan konsumen sebagai mediasi pada konsumen e-commerce Shopee di Sidoarjo. Pada penelitian ini menggunakan analisis SEM PLS dengan hipotesis sebagai berikut. H1. Diduga kepercayaan konsumen berpengaruh terhadap minat beli pada konsumen e-commerce Shopee. H2. Diduga persepsi harga berpengaruh terhadap kepercayaan konsumen pada konsumen e-commerce Shopee. H3. Diduga persepsi harga berpengaruh terhadap minat beli konsumen pada konsumen e-commerce Shopee. H4. Diduga viral marketing berpengaruh terhadap kepercayaan konsumen pada konsumen e-commerce Shopee. Dan yang terakhir, H5. Diduga viral marketing berpengaruh terhadap minat beli konsumen pada konsumen e-commerce Shopee. Jenis data yang dikumpulkan adalah data primer dan bersifat diskrit. Penelitian ini menggunakan kuesioner yang disebarkan melalui Google Form. Metode pengambilan sampel menggunakan probability sampling dengan teknik purposive sampling. Terdapat kriteria responden yang dijadikan sampel dalam penelitian ini, yaitu yang pertama, mengetahui e-commerce Shopee, yang kedua, pernah berbelanja di e-commerce Shopee, dan berdomisili di Sidoarjo. Berikut daftar pertanyaan kuesioner pada variabel viral marketing dan persepsi harga. Berikut daftar pertanyaan kuesioner pada variabel kepercayaan konsumen dan minat beli. Untuk berikutnya, saya akan memberikan tutorial mengolah data menggunakan Smart PLS 4. Untuk yang pertama, kumpulkan data yang sudah disebarkan melalui kuesioner dengan Excel, rubah format Excel menjadi CSV, kemudian buka program Smart PLS. Berikut tampilan awal Smart PLS, lalu klik New Project di pojok kiri atas. Berikan nama project yang akan diolah, lalu klik Choose Workspace. Kemudian masukkan data Excel yang berformat CSV. Jika sudah, data akan muncul di bawah folder yang tadi sudah dibuat. Kemudian klik 2 kali untuk mengolah data. Masukkan setiap variabel ke dalam whiteboard dan susunlah sesuai dengan gerakan konseptual. Setelah itu, sambungkan setiap variabel dengan klik Connect. Jika sudah, klik Calculate untuk mengolah data. Klik PLSM Algorithm untuk melihat hasil outer loading, construct reliability dan validity, discriminant validity, dan R-square. Sedangkan untuk melihat hasil uji hipotesis dengan nilai T statistik dan p-value yang ada di path coefficient dan hasil indirect effect, klik pada bootstrapping. Berikut saya akan memaparkan mengenai hasil pengolahan data yang sudah dilakukan. Berikut model penelitian yang sudah dibuat. Analisis model pengukuran atau outer model. Yang pertama, saya akan menganalisis validitas konvergen pada outer loading. Berdasarkan hasil di atas, masing-masing indikator variabel reflektif memiliki nilai outer loading menunjukkan lebih dari 0,7, sehingga semua indikator dapat dikatakan valid atau merefleksikan variabel latent atau layak digunakan untuk analisa lebih lanjut. Berdasarkan nilai average variance extracted, diketahui bahwa masing-masing variabel menunjukkan nilai lebih dari 0,5, sehingga dapat dinyatakan bahwa setiap variabel dikatakan valid. Pada validitas diskriminan yang dilihat dari hasil cross-loading. Cross-loading digunakan untuk mengetahui korelasi antara indikator dengan variabel penelitian. Berdasarkan tabel di atas, diketahui bahwa nilai cross-loading memiliki nilai variabel lebih dari 0,7, sehingga dapat dinyatakan bahwa setiap indikator dalam penelitian ini telah memiliki validitas diskriminan yang baik dalam menyusun variabelnya masing-masing. Pada uji reliabilitas, berdasarkan tabel di atas diketahui bahwa nilai composite reliability masing-masing variabel telah memenuhi atau memiliki nilai sebesar lebih dari 0,7, sehingga dapat dikatakan bahwa seluruh variabel penelitian telah reliable. Analisis model struktural atau inner model. Berdasarkan tabel di atas, diketahui bahwa nilai R-square untuk variabel kepercayaan konsumen sebesar 0,268, yang berarti variabilitas kepercayaan konsumen dapat dijelaskan oleh variabel viral marketing, persepsi harga, dan minat beli dalam model 26,8%, termasuk dalam kategori lemah. Kemudian,
Nilai R-square variabel minat beli sebesar 0,414 berarti variabilitas minat beli yang dapat dijelaskan oleh variabel marketing, persepsi harga, dan kepercayaan konsumen dalam model sebesar 41,4% yang menunjukkan dalam model kategori moderat. Pada Q-square, jika melihat nilai prediction relevance lebih besar dari 0, menunjukkan model Jarul memiliki relevansi prediktif untuk variabel dependen. Untuk mengetahui nilai prediction relevance atau Q-square menggunakan rumus sebagai berikut. Berdasarkan perhitungan Q-square menggunakan rumus tersebut, maka diperoleh nilai Q-square adalah 0,2309. Nilai tersebut yaitu lebih dari 0, yang menunjukkan bahwa model penelitian ini memiliki prediksi relevance yang baik. Yang terakhir adalah uji hipotesis. Untuk menguji hipotesis secara langsung dapat dilihat pada fact coefficient. Jika nilai p-value kurang dari 0,05 dan nilai t-star lebih dari 1,98, maka hipotesis diterima. Dari hasil di atas dapat disimpulkan bahwa kepercayaan konsumen tidak berpengaruh signifikan terhadap minat beli. Yang kedua, persepsi harga juga tidak berpengaruh signifikan terhadap kepercayaan konsumen. Yang ketiga, persepsi harga berpengaruh signifikan terhadap minat beli. Yang keempat, viral marketing berpengaruh signifikan terhadap kepercayaan konsumen. Dan yang terakhir, viral marketing berpengaruh signifikan terhadap minat beli. Untuk menguji hipotesis secara tidak langsung dapat dilihat pada spesifik indirect effect. Jika nilai p-value kurang dari 0,05 dan nilai t-statistik lebih dari 1,98, maka hipotesis diterima. Dari hasil di atas dapat disimpulkan bahwa yang pertama, kepercayaan konsumen kurang mampu berperan baik dalam kepercayaan konsumen sebesar 0,268 atau 26,8%, termasuk dalam kategori lemah. Kemudian nilai R-square variabel minat beli sebesar 0,414 atau 41,4%, termasuk dalam kategori moderat. Sedangkan pada Q-square berdasarkan perhitungan Q-square, maka diperoleh nilai Q-square adalah 0,2309. Nilai tersebut berarti lebih dari 0 yang